Mamahaw sa may mga card before may mga lakaw pero ini kabuntag ba jud no wa jud lami pero gaba ikaon og kanon kapira ka or Milo okay na kaadyo ja paniudto na pud ka mukaon og rice pero karon kay need mo jud na mukaon kay simpre mga riban namin no kaon man may ginagmay ni Jowa Bells na may sud Andre itlog ug tortang talong unsa karon kay tibuok adlaw nga wa man mi dinhi jang among mga iring luoy pug kaadyo way pagkaon amo na lang daghanon og butang sa ilang pakananan ja among isuod ngadto sa sulod kay kung ari na may butang sa gawas mahurot sa manok or sa iro nga na may musod ring iro nga dili amo mo nang anakan ra ba ni gutom ra jud ni mga anakan bisan pag sa tao gali basta anakan gutom jud ka jud nay magtutoy nagtaroy mo nang among binlan sila og pagkaon mo to sa sulod kay unsa pa buming wa pa may kabaw kung unsa may orasa mauli baya no duoy pug adto sila diri mahabilin mo nang kuan ini ka man namo karon magpamahaw amo silang binlan og pagkaon kay luoy pug kaadyo no dali mga unta di lami Milo share lami ni sure namin ni Jowa Bells na usa ka Milo kay di na mahurot ning usa. Pero gaba man gud uy ni kabuntag wa di gana ikaon og kanon. O may tay ko anday. Kutsara lab. Torta og itlog mong sudan. Ja. Among kuan. Bahaw ra ni imong luto amo rin giinit. Pagkahuman diretso na mi kuan. At mi karon sa mag-praise mi. Salamat Lord sa mga sinhatag na natin Lord bising kini kabasto sa mo pangawas. At mi karon sa Merida Leyte. Adto may magriban karon mao ni siya nga akong gi-post nga ning anak ko nga PM dam og si kinsa gani ka kay nakalimot ko nimo saon naman yung hilintano nakaadyo ko tungod sa mga gipangunahuna na ba sana all daghang ginahuna itlog tag sa ni Jowa Bells og torta tag sasad mi ana lang diyo ko dalag Ano tingog ano tayo? todo paning kamot jud ni Jowa Bells karon mga kat bahala og mobiyahin mi hinahinay lang jud mi kasi magpundo mi dinhi way mo sud na mong income bahala ginagmay guys basta kanunay ra ba no okay ra kayo na inana mo jud ang kinabuhi sa tao no magsugod jud ta sa kalisod aning kamot ta magpailin-ilin ta sa atong panginabuhian or ug asa ta dapit mo asinso basta kami guys nag-riban mi unja akong pagkaman mo kanang amo po i-enjoy among kinabuhi diri sa social media mag-postad mi nang nagbakasakali mi nga kuan ata ilin ba balag ginagmay ba sa kanunay kay ang earnings karon sa Facebook gagmay na kaadyo Yung kayo ibalik sa una no? bahala na lang importante na ano Snipe abutan. magposigira gadto kag upload diri sa Facebook magtigom mo naman ang imong mga points anak jud ayaw na lang ng ginagmay hawa jud mo sulti mong kinabuhi nga Okay, snipe abutan ba? Habang nangita kag kuan. Dada. Na pinagpaabot nimo. ay kumpara namo no kay bago pa may na-monetize no dili makadyo miingon nga sikat jud kaadyo di pug kaadyo nga daghang mo tan-aw sa among daghang mo views among mga videos gagmay ra jud og points ang among kuan usahay 0 point something ana di jud siya imong moabot og kana ang kuan kung mura ni saligan dili jud makabuhi na namo usay mo share babi ako sa akong parents nang kamot jud mi so mara tong mga card na don't forget so like and share kung makita ninyo ang mga video mga card no ay jud kalimot og kana ang kumana jud tan-aw unja no react ka mo comment og share kay dako jud ang tabang namo guys Maro dyan among kalipay guys na inyong tan-awon dyan mo like mo dyan mo comment i-share mo dyan among kalipay mga card so daghang salamat for pagtan-aw